Bonzour tou bann Morisien. Dabor, mo ti a voudre prezant mo sinpati o pep malgas, ki nou tou kone ki finn arive lor enn bouskilad a Madagaskar, sirtou pou bann Jeux des Îles. Azordi, nou pa ti a voudre la, me nou pena leswa. Nou pena leswa kifer, parski ena plis de 500 fami ki'nn retrouv zot di zour o landime lor trotwar. Nou pena leswa, parski ena plis ki 500 fami ki sou stres. Lontan, li ti komin nou tann dir, Hongkongè vinn travay Moris, fer profi, met lakle sou payason, ale e les Morisien ater. Azordi, konpani Morisien mem pe fer sa avek bann Morisien. Deryer, taler kan mo pou vinn koze, mo pou vinn explik zot, se pa bann konpani ki pena kas. Se pa bann konpani ki pe fer fayit. Se bann konpani ki pe fer devlopman. Building and Civil Engineering Company Limited, koni osi kom BCE, dapre papie registrar du 25 juin 2023, finn et inkorpore le 26 février 1986. Avek kom direkter Pougnet Henri Philippe Nicolas, Wong Sun Wai Yin Kiat Robert. Taler mo pou explik zot ankor pou zot konpran ki finn pase. Mo vinn mintnan lor bann aksioner de Building and Civil Engineering. Touzour dapre registrar, Nutchedi Sanjit Kumar, osi koni kom Vikash Nutchedi, depite e manm du MSM. Robert Wong Sun Wai Yin Kiat, Gopal Uttamsingh, ENL Property Limited, Amerit Holdings Limited, Amerit Holdings Limited, Amerit Holdings Limited avek bann diferan ordinary shares. Nou retrouv Nutchedi Sanjit Kumar, Gopal Uttamsingh e Wong Sun Yit Kiat Robert. Kouma ou trouve, se pa bann dimoun, bann konpani ki mank kas kom shareholder. Dapre sertin dokiman ki nou ena, nou trouve ki BCE, a enn moman done, ti rod 80 milion pou zot kapav inzekte avek MIC. Dapre ransegnman ki mo ena osi, zot pa'nn gagn 80 milion la. Me kouma de lot kote, Misie Gopi inn benefisie MIC. Eski deryer sa, ena enn plan pou met bann konpani konstriksion lokal a lafermtir e pou rekrit bann etranze? Ladan ena enn silans asourdisan di Minister di Travay. Ena bann kamarad taler pou vinn dir ou ki mem ena bann ofisie Minister di Travay, ki'nn kontakte zot pou vinn pran 15 zour de saler e sign enn disclaimer ki otomatikman bannla inn refize. Kifer ziska ler Minister di Travay pa finn intervenir dan sa ka la? Kifer ziska prezan sa silans malsin di Minister di Travay? Redundancy Board inn dir pey sa bann travayer la zot 3 mwa. E nou pe exize ki pey sa 3 mwa saler la, sa bann travayer la, kouma Redundancy Board inn dir. Li inportan ki nou konpran, se pa labank ki finn met sa konpani la an fayit. Se direkter konpani ek shareholders ki finn pran desizion pou ferm lakonpani, ki vedir zot responsabilite li angaze ladan. Mintnan, ena enn lot zafer ki mwa mo pa trouv normal e mo trouv malsin. Ena de receiver, manager ou likidater ki finn et nome. Ena trwa ofet, ena de, kifer mo koz de, mo pou explik ou la. Ena enn dedan, Misie Ruben Mounisomi, ki'nn deza travay profesionelman avek ENL antan ki konsiltan. Deziem, mo ena Moustak Osman. Moustak Osman, likidater, Moustak Osman, direkter kot ENL. Ou trouv sa normal ou? Ou trouv ena latransparans ladan? Pou mwa, se enn likidasion programe. Eski Misie Pugnet, Misie Robert Wong, ki finn pran zot retret kelke mwa avan ki'nn prezant likidater e retourn lor enn kontra, eski Misie Pugnet inn ale avek full benefit? Eski Misie Robert Wong finn ale avek full benefit? Kifer le 15 Zilie vinn prezant bann likidater? E kifer Misie Pugnet ti kontign chair bann board kan fini nom likidater? Zordi, seki pe pase, li pa normal. Li pa normal parski ENL, se pa enn konpani ki an fayit. Amerit Holdings, se pa bann konpani ki an fayit. Nuckcheddy, Sanjit Kumar, Vikas Nuckcheddy, se pa bann dimoun ki an fayit. Eski Minister di Travay pa finn defann sa bann travayer la par rapor a Vikas Nuckcheddy ki aksioner dan ENL? Mo pou al pli lwin. Mo pou demann, e mwa mo pou fer lanket la apartir lasemenn prosenn, mo pou al rod kone si ENL inn benefisie bann egzanpsion lor land transfer tax ou bann lezot egzanpsion lor zot bann proze dan nimero 8. Parski ki vedir egzanpsion, vedir mank a gagne pou sa sitwayin morisien la. Seki pa normal ladan, si enn konpani, kan mo'nn fini fer verifikasion, si mo'nn trouve ki zot gagn egzanpsion, ki zot benefisie bann avantaz di gouvernman, ki vedir se larzan di pep. Se enn mank a gagne pou sa Morisien la. Ou pa kapav enn kote ena mank a gagne pou sa Morisien la, ou donn enn lot konpani lavantaz, e bann aksioner la met 506 dimoun deor. Sa, se mo konba. Mo konba, li pou kont lopresion. Mo konba, li pou le respe de travayer. Mo pou kontigne taler, mo pou invit bann anplwaye BCE mem vinn exprim zot. Apre mwa, mo pou kontigne. Mo invit Jean-Marc, ki limem inn koumans sa konba la avek boukou so bann kamarad, ki li pran laparol, li explik zot dan ki kontex e kouma so lisansiman inn fer. Sa bann dimoun la ti ankor pe travay. Sa bann dimoun la pa'nn gagn preavi. Sa bann dimoun la so lavey pe koul dal 8 er diswar. So landime apel zot lor site, dir zot konpani ferme. Zot inn fini fote lamem. E lamem fini trouve bizin pey sa bann travayer la zot 3 mwa saler. Mo fer Jean-Marc vini, apre nou pas bann lezot kamarad. An dernie, mo pou intervenir, lerla mo dir zot ki bann direksion e ki nou pe pran e ziska ki kote nou konba pou ale. Bonzour. Savedir, kouma Bruno inn explik zot, le 15 zwiye lane dernier, lakonpani inn ferme, inn desid pou ferm lakonpani, inn apel tou travayer pou dir zot ki pena travay ankor pou zot e tou pe fini par lamem. E zordi pou landime, li pa fasil pou sa bann fami la. E si pena fami par deryer nou pou soutenir nou, nou dan lapenn. E nou finn al port plint dan Redundancy Board. E kan nou'nn al laba, asterla, Redundancy Board inn zize ki komkwa zot, se zot an tor, zot finn ferm lakonpani e zot pou bizin pey bann travayer. Malerezman, azordi, zot pa pe pey bann travayer, zot finn met kes la Lakour Siprem, zot finn fer enn lapel, zot finn demann enn judicial review. Be, li pa normal. Li pa normal ki zot fer sa. Savedir zot pena lintansion pey okenn travayer parmi nou. E li difisil parski bann per de fami, zot ena det, pa kone manier zot pou fer pou swagn zot fami. Li pa fasil. E ena bann koleg ki ena malad, ena ki pa pe kapav travay. E li pa fasil pou zot nouri zot fami. Ena malad, seki pa ti ena tansion, pa ti ena diabet, zordi zot finn gagn tansion, diabet, plis stres. E li pa fasil pou zot. Malerezman, Redundancy Board inn donn enn lord ki komkwa bizin pey sa bann travayer la, e zot pa pe deside pou peye. E mo pas laparol nou kamarad. Misie, bonzour. Mwa, seki mo ena pou dir zot, mo'nn fer 30 an, mo'nn bien travay, mo'nn fer bel bel batiman. Zot tou kone ki batiman nou'nn fer, se gran gran batiman ki nou'nn fer. Batiman se enn L. Tou kone. Boukou travay ki nou'nn fer, ena lotel ki nou'nn fer, boukou proze ki nou'nn fer. Me selman ladan, manier ki bann la inn azir ar nou, pa korek. Moral, fatige. Ariv enn moman, lafami pe dekir net. Aster pou sa larzan pou to rod enn lot travay, li pa fasil. 50 an pou to rod enn travay, li difisil. Li bien difisil. E to bann det, to bizin mont enn lakaz, to'nn fer to loan, to'nn fer tou to bann zafer, me bann la pa donn nou nanye. Swa enn preavi nanye, 11 er, tout nou pe al travay, 11 er, dir nou rant dan enn vann, amenn nou biro, zot met enn podiom, zot met nou deor. San nanye. Espere zot kapav pran nou an kont. Seki nou merite, nou gagn seki nou bizin gagne. Ala, ala. Mersi. Sa bann anplwaye la, zot pa pe demann ni plis, ni mwins ki zot di. Zot pa pe demann ni plis, ni mwins ki sa 3 mwa de saler par ane de servis ki Redundancy Board inn dir peye. Zot pa pe demann ni plis, ni mwins ki zot di. Zot pa pe demann lomonn. Zot pa pe demann lasarite. Zot pe demann zot di, zot laswer ki zot inn kontribie pou sa konpagni la. Ena mem kapav inn blese, ena mem kapav inn malad. Zot pe demann zis zot di zordi. Kamarad Gilbert osi, li pou vinn dir zot de mo avek kamarad Meunier. Zordi, nou pa kapav get konstriksion dan enn kote, devlopman dan enn kote e enn dram imin de lot kote. Mo'nn fer bann resers, mo'nn gagn bann dokiman. Si mo exak, mo krwar ki ENL inn fer 2.3 miliar profi apre tax, si mo exak dapre sa bann dokiman la. Zordi, si mem ENL ti bizin pey sa bann travayer la, li ti pou ankor touzour an profi. Akoz sa ki mo'nn dir zot, se pa bann konpagni ki pe fer fayit. Se pa bann konpagni ki pe bizin et likide. Konbien proze azordi ena dan sirkonskripsion nimero 8, kot ENL, dan rezion de Moka, Côte d'Or? Konbien proze ena ziska Lavenir? Proze dan Moka pe devlope par ENL. Ena bann anplwaye ti dir mwa kan ENL ti pran lakonpagni, ti dir zot, zot pou ena 10 an de travay. Me o bout de 4 an, zot inn retrouv zot lor pave. Mo fer enn apel a ENL ki li pran sa langazman sosial anver so bann anplwaye, anver so bann ex-anplwaye. Kifer mo dir bann ex-anplwaye? Parski zot ti shareholders de lakonpagni. Mem si lakonpagni osi ti ena lezot direkter, me zot ti shareholders ladan. Nou bizin kapav get laspe imin. Azordi, nou ena enn problem. Le problem, se ki li pa selman lor sa bann anplwaye la, ena enn reperkision lor zot fami, ena enn reperkision dan zot koup, ena enn reperkision lor zot zanfan. Kouma sa kamarad presedan la fek dir ou, arive laz de 50 an, ki konpagni pou pran ou? E si pe pran ou, lor ki saler ou pou al gagne? E dan konpagni BCE, ena dimoun inn fer 32 an servis ki la. Se 32 an ou lavi ki aneanti. 32 an ou laswer, 32 an ou disan. Nou bizin aret mars lor laswer ek disan travayer pou konstrir fortinn. Bizin arete sa. Ankor enn fwa, mo repran li. Nou ti dir Hong Kongais ti vinn Moris pou fer li. Zordi, ena konpagni morisien pe fer li avek Morisien. Mo invit kamarad Gilbert, li pou dir zot, li par ki linn pase, e osi li kamarad Meunier. Bonzour tou dimoun. Alor, mwa, apre 2 semenn sa anons nou perdi nou lanplwa, mo'nn fer enn AVC. Me sa port boukou perkision lor mo fami. E vwala, nou ena boukou koleg osi ki pa ankor trouv enn lanplwa. Vi nou laz, me nou pe demann zis nou di nou. Seki nou pe, nou travay, se nou kouraz, nou lafors e nou larzan. Vwala. Mersi, Jean-Marc. Mersi, Gilbert. Sorry. E mo fer kamarad Meunier dir de mo, li osi, avan ki mo kontigne. Misie, bonzour. Bon, mo ena zis enn de mo lasoufrans ki mo pou dir zot. Nou tou bann travayer, nou tou nou kontribie, nou mor dan soley, dan lapli. Me bannla pa pe kone swa nou soufer. Lasoufrans enn gran zafer, sa. Si bannla ti kone ki vre ki nou, nou ena enn fami, nou ena fam, nou ena zanfan pe lekol, zot ti kapav konpran ki nou due sa, nou merit sa. Pa ti bizin pa ti pey zot pou pey nou. Zot ti bizin pey nou ki nou merit sa. Me alor, mo trouv sa enn diskriminasion. E par laswit, mo trouv gouvernman, minis travay, pe fer enn mari gran erer ki li pa pe pran nou kont. Li pa rod kone ki soufrans ki nou ete. Depi ler nou pe lite, get par kont, likidater inn rant ladan. Me gouvernman ti bizin pou debout, pou donn enn rezon. Minis travay, se so travay sa. Li bizin kone ki lakonpagni inn ferme, par deryer sa ki ena. Me li pa rod kone ki ena. Li pe les nou al a la deriv. Me ki nou pou fer? Me prosennman, nou pou bizin met pandi, ena pe mor, me ki nou fer? Me bon, mo demann gouvernman avek tou bann ki konserne, be, bizin get enn kou ki pou fer ar nou. Parski si sa kontigne, me nou pou mor lafin, ki nou pou fer? Nou pa kapav kokin kiksoz dimoun, kan nou ena nou due a gagne. Nou bizin viv. Nou tou, nou ena fami, ena fam, ena zanfan ki bizin manze toulezour. Me zot pa pe pey nou, kouma nou pou manze? E lamazorite pa ankor gagn travay ladan. Me bon, mo dir gouvernman, pran kont, parski sa pe vinn vreman grav. Me si sa kontigne, be laresponsabilite pou vinn lor li. Anfin, mo dir zot tou mersi. Me aster mo met tou dan lame gouvernman. Ok, mersi. Kouma zot trouve, ena lasoufrans, ena enn dram imin deryer. Li inportan ki nou pran an konsiderasion nou bann travayer. Li inportan ki nou pran an konsiderasion zot kontribision dan lavansman di pei, zot kontribision dan lekonomi di pei. Nou pa kapav servi zot, apre kan nou larg zot, larg zot a la deriv. Ankor enn kou, mwa mo pe dir, BCE se pa enn konpagni ki bann kreansie inn met an likidasion. Se bann direkter avek zot diferan shareholders ki inn pran desizion la. Me kan zot pran sa desizion la, zot bizin asim li. Zot bizin fer lesoz dan lereg. E ena enn zafer osi ki gouvernman ti dir, pa kapav lisansie bann dimoun ki inn benefisie Wages Assistance Scheme. E mo panse sa bann dimoun dan BCE la inn bizin benefisie Wages Assistance Scheme. Kouma ou trouve, tou inn fer pou al a lankont de sa bann travayer la. Tou dan zot faver pou zot gagn zot 3 mwa de saler de konpansasion. Parski kiksoz pa'nn fer kouma ti bizin fer. Kiksoz pa'nn fer dan latransparans. Pa'nn fer zot kone 3 mwa avan ki konpagni la ti pou ferme. Mwa, mo fer enn apel a la sazes de ENL. Li fasil pou vinn dir ki bann zafer dan lame likidater. Li tro fasil sa. Mwa, mo dir zot, asim zot responsabilite anver sa bann travayer la. Seki finn ariv bann anplwaye BCE azordi, personn pa alabri de sa dan ninport ki group ENL, pe inport ki kote zot trouve. Dan hospitality, dan sekter transpor, dan sekter agrikol, parski ENL osi ti shareholder dan BCE. Ki vedir mem zafer pa kapav reprodwir ayer. Pa tro krwar ki zot tro safe laba. Si sa inn pas koumsa, ki vedir li kapav pase parey ayer. Mwa, mo pou tre kler ladan. Mo ena trwa kestion, mo ena enn kestion pou poze, me an trwa parti. Ena kat apartman Domaine des Alizés. Enn apartman Helvetia, enn apartman Azouri, Nautile 11. Dapre mo bann ransegnman, sete ou se bann apartman ki apartenir a BCE selon bann anplwaye. Eski sa bann apartman la touzour la? Eski sa bann apartman la inn fini vande? Si wi, avek ki? Ou sinon, eski transfer inn fini fer lor sa bann apartman la? Sa se enn kestion. Mo ena enn ta kestion ki pou vini. Me selman, mo enn dimoun toultan ki kontan koumans par ladiplomasi. Ki vedir, disi le 15 septam, nou pou get enn ti kou levolision. Mwa, mo ena enn propozision pou fer ONL, mem avek bann lezot aksioner dedan, trouv enn fason, kre enn fon, pey sa bann anplwaye la zot full 3 mwa, kouma Redundancy Board inn dir, mem an trwa repriz. Pa pe dir zot debours kas la toutswit enn sel kou. Si ONL inn fer 2.3 miliar profi apre tax, mo panse li kapav absorb seki ena pou pey sa bann anplwaye la, mem an trwa fwa. Parski kouma mo'nn dir ou, mem si li dispoze pey tou enn sel kou, li pou touzour an profi. Nou bann next step ki nou pou deside apre le 15 septam. Nou prosenn reynion avek bann anplwaye, li pou otour di 15 septam. Premie, se desann avek bann ex-anplwaye ek zot fami a Moka devan siez ONL. Osi, partou kot ena devlopman dan nimero 8, kot ONL pe fer. Deziem, desann devan tou bann property ONL, Bagatelle, Access, Jumbo, tou bann konpani kot ONL shareholder. Nou pou distribie bann flyers, fer bann klian konpran ki pe pase e ki finn pase avek bann ex-anplwaye BCE. Si mo bizin al pli lwin, mo pou al mem devan bann lotel kot ONL aksioner pou fer bann touris kone ki pe pase. E si bizin fer bann video, met a linternasional. Si bizin ariv sa lextremite la, mo dispoze pou fer li, pou ki sa bann travayer la gagn zot di. Mo konba, se zot konba. Seki inn ariv zot la, mo pou fer de sort ki sa zafer la pli zame arive. Mo fer enn propozision o gouvernman la. Exiz bann konpani kre enn fon special emergency an ka de likidasion volonter e an ka de fayit, ki omwin 10 poursan zot profi anuel al dan sa fon la. E sa fon la, bizin trouv enn sistem pou zer li, ki pou servi li zis kan ena emergency, zis kan ena enn ka kouma bann anplwaye BCE inn pase. Pou ki pa bizin lager, kas la li disponib. Si gouvernman pa dispoze pou fer li, mwa mo pran langazman pou fer li pou zot. Mwa mo pran langazman pou amenn sa zafer la, parski inn ariv ler pou seki inn ariv bann anplwaye BCE arete enn fwa pou tout dan sa pei la. Mersi.